Karam kar bieng long pini lamajan kya lo pini ngasingkan surini ne kora ke thoman ke troxy independent day ke chok ilitum Bharat mati India anang le tang lo klasi labang solam mazapen ilitum ke singhon chapajan abang phuwang phitum alang tum lama ke pangjar amor haile tum labang solam mazan pen lang iglona natum aniwang alitum kar bieng long pen gise thangklong video mate actor actress abdi long verite natum hesek chen lobson subscribe non pini lamajan kan sikang tongo gur wang thu